Den 22 September 2023 koum ee Set an Europa eraus zu Éiere vun der Kanto-Regioun. Zwee Joer duerno maache mir zesumme mat eisem Partner Le Reservoir den 150. Set fir iech hei zesummen um Youtube Channel op. Mat der Challenge all eenzelt Produkt ze presentéiere maachen de Lars, Luc, Eric an ech alias de Ben och eng weider Challenge, 151 Päck fir 151 Pokémon. Vill Spaass beim Projet! Wëllkomm hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg bei engem neie Pokémon Opening. Haut mat enger Blooming Waters Premium Collection, déi mir iech gläich weisen. Mee mir wollten virdrun nach dem Gilles Merci soen, well hien déi siche war an Holland, an zwar an deem heite Shop, am Pokémon Shop Frankies Westend, wann ech dat elo richteg liesen. Wat steet do drënner? Ech kann déi probéieren mol weider ze liesen. Dat ass ok. Hei hutt der d'Adress stoen, wann der eng Kéier do sidd, kënnt der jo gäre laanscht goen. An dann, jo, géif ech soen, fänke mer un. De Luc ass och erëm derbäi. Ah, hal op nach keng Täscher ze ginn, dat deet wéi. An dann hu mer hei eis Këscht, Blooming Waters, dem Luc säi Venusaur. Ech sinn éischter op deen doen, mee dat ass ok. An dann, Luc, géif ech soen, maache mer op, ne? Ok, ech géif soen, dat heescht jo, hei a Lëtzebuerg. Muss mal gucken, just dat opzekréien. Nee. Luc, du kriss gleich eng. Und zwar net nëmmen mat Pokémon-Kaarten. Oh, du kriss awer och déi Këscht do net op. Ah. Wëlls du? Allez, zéi eraus. So. Oh, ja. Ah! Dann huele mer hei eis Promokarte raus. Was willst du? Ah, endlech! Ja. Ja, hol du deng, ech huele meng. So. Meng si méi schéin. Dat zweet. An hei ass de Code fir iech. Wann der wëllt, de Luc wëllt anscheinend net. Ne. Ah. So, dann hu mer hei eis XXL-Kaart. An dann hu mer hei eis Boosteren. Wëlls du déi riets Säit, dann huelen ech déi lénks Säit. Jo, einfach. Ach so, du wëlls ähm, Zickzack maachen. Du mooss, wéi s du wëlls. So, Weg mam Plastik, einfach ewechgeheit. Uh. So, an dann, well mer jo eisen Pokédex hei hunn, géif ech soen, maache mer dee weider, bevir mer ufänken. An zwar ware mer beim Monkey an da maache mer elo Weiderentwécklung, de Rasar. An dann Soll ech ufänken? Ladies first. Merci, merci, gläichfalls. Gär geschéen. Sou, maache mer den éischten op. Well mer schonn de Monkey Boy elo als éischt Kaart hei higeluecht hunn, hoffen mer, dass en zweete Monkey Boy kritt, mee ne, Tentakel. Du hues nach 10 Kaarten am Pak, ne? So, däi Lieblings-Pokémon, ech hunn dat dohinnen, dat hues eng ganz Sammlung. Oh, the balls! The balls on the tree. Dann, äh, we get back. What the fuck? Soit. Das kommt eng cool Muschel. Fucking Ausser, wat hunn fir drun so Ausser, Ausser. Ja, soit. Oh wow, en Jetski. Sija. Zapdos an eng Energie. An hei ass dann, ah jo schon Steve. Hei ass dann de schéine Code fir iech. Hup, dat ass Website. So, dann hu mer eis nächst Kaart fir de Pokédex. Eise beléifte Feierhond, wéi mir en nennen. Feierhond. Äh, de Greyhound irgendwie sou. Nee, dat den aneren. Also da, ah, den Houndoom, ja. Den dann machen wir weiter. So, oh, den Krabbe. Paras. Ball. Ja, die Balls, wie die Lücke nennt. Krabbe, Sleeve. Ja, hi. Merci. Oder ich stehe aber so ein. Sandshrew. Den haben wir schon. Hi. Ach, oh, ja, okay, okay, man schon ganz Entwicklung. Slowbro. Machunk. Electabuzz. Fossil. Okay, okay. An Ditto. What the fuck ass dat? Deen ass zwëschen d'Pillen oder wat? Do. Ah, oh wow. Wou lauter Dittoen um Bild sinn, och wann s de dat net erkenns. Fair, fair. Well s du de Luc bass. Fair. Fir mech gesäit aus wéi Jelli. Ja, okay, dat ass Jelli. Dat ass gutt. So. An da gi mer weider. Arcanine. Arcanine. A mam nächste Pack. Pack, Pack. An am Lëft. Wat, machen wir op. Hüpp. Oh, eng Zielscheif, Dartscheif. Oh, rëm so Kakun, Scheif. Cool. Ich hätte ginn dat weh. Okay, fair enough, dat alle. Hei ass et Kaukop nach eng Kéier, hei kann ich och da ginn. E Päerd. Slowbro. Machoke. Komm so Seal Dingen. Oh nein, äh, Slowpoke. Gastly. An den. Ja, guck wéi Virentwécklung. Das sind rar. Ja, mir das die Schlang zählt net. Eng Feierenergie an hei de Code. So, an da gi mer weider am Pokédex, a well de Luc et sou gewollt huet, Poliwag. Kaulquappe. An da gi mer an den nächste Booster. Den Rihorn, de Magikarp, den Oddish. Angel. Nee, dat ass eng Drauw. Oder vu mir aus eng Heidelbeere, mee oder eppes aneschters. Dat ass och eng Heidelbeere. Den Hondra. De Golduck. Vaporeon. Ui, nice. Uh, dat sieht cool aus. Den Money. An nach eng Karte Dragonite. An eng Holo. Ech hu meng Feierenergie grad ge. Jo. Schlawiner. An op de Koup. An da gi mer mol weider am Pokédex. De Poliwhirl weider begleet. Déi net sou grouss Zilscheif. Déi ass méi grouss. Nee. Do gëtt et nach eng Entwécklung dovun. Ja. Dat ass eng Kaulquappe, dann ass déi mëttelgrouss Zilscheif. Okay, dat ass okay, Luc. Nächste Boost. Oh, wow, e Koi-Fësch. Dat ass e Goldini. Ja, e Koi-Fësch. Oh, what the fuck. Ah, dat ass dem ähm, Plants vs. Zombies seng Entwécklung, ne? Ja. Gasly. Krabbe mat Pilz. Pharaoh. Steenschlaang. Nach eng Schlaang. Äh. Ja, Furz. Vergasung, ich weess net, wéi een dat nennt. Dem Lach seng Vergasung, ich weess net. Okay, merci. Heidum. Oh, Pteranodon. An eng Energie an de Code. Hëpp. So, da gi mer weider mam Poliwrath. Dann déi grouss Zilscheif. Genau. Wéi et nenne wëll. Déi grouss Dartscheif. An äh, da, okay, Dartscheif vun mir aus. Zilscheif, Dartscheif. Dat ass okay, Luc. An da gi mer an den nächste Booster. De Mausi. Balls. Hu mer Balls oder Axe oder wéi och ëmmer. Balls. Clefairy, de Machop, de Pinsir, de Bill u sengem Computer, de Golbat, den Hypno. Snake. Ja, Snake. Uh, an de Blastoise. Déi gesäit net schlecht aus. Ja, Luc, De du hues Code. auch gesot, de De Blastoise Code. ass scheiss. Den Blastoise ass scheiss, ech fannen meng méi cool. Tja, däi Pech. So, an da gi mer weider am Pokédex mam Abra. Abra, hm, ich glift. Am Pokédex heescht awer net Sabrina Abra. Ja, mir hei awer. Ah, ne. Guck du nëmme, weil's du, well ich mech vun dir oflenke ginn, du kritt hei de Butze net. Hei sinn d'Kaarten. Hëpp. Staryu. Charmander kennt jiddereen. Hero. Dat fir Zombies Pflanz halt, déi du déi Bullen do. Oh, nach ee Koi. Piperlick. Äh, Lapras. Ja. Golduck. Miau. Moltres. An eng Energie an de Code. So, da gi mer weider am Pokédex, den Kadabra. Kadabra? Kadabra. Ah, Abracadabra. Ah. Verstees? Ja, ja. Okay. Kannst och Harry Potter man an Avacadaver soen. Doch kann ich den Abracadabra. Ah, hei hu mer de Luc. Den Schären. Den Doduo. Den Tëntwësch. Tentacool. Den Ratata. Den Budo. Ratatata. Oh, den hu mer nach nie gesinn. Du hues en nach nie gesinn. Fucking Bruce Lee. Sink. Den hues du och nach nie gesinn. Ja. Komisch. Energy Sticker. An den Charizard. Awer dee falschen. Hei, Code Card. Ma mir wëllen den aneren Cyloop. Ach, ich weess guer net, wien deen aneren ass. Ja, ech hoffen, du gesäis en och. Wann net, has Pech. Ah, fuck off. So, an dann den Alakazam. Wow, den sieht ein bisschen ass aus, ne? Das hätte schon besser dich gehabt. So richtig depressiv do mat sengen zwee Goons do, weißt du, so, so. Näischt ze iessen, an enger Höhl, traurig, Ich wart just drop, dass du kënns, fir dass en dech iesse kann. Ja, du sitzt halt do, wat du do sees, ne? Du, Da, wie Was? du? Bauchknäuel. Wéi Bauchknäuel fir dru waren. Zielscheif. Kokon. Spritzschutz op enger Brëll, ech weess et net. Nein. Tentakel Boy. Pidgey. Uh, Krabby. Kabuto. Energie an de Koti. Ja, dann hu mer hei elo de Machop. Chop. Chop, chop, chop. Sou gesäit irgendwie aus, wéi wéi heescht wéi déi Leit, déi gären esou duer Ticketen do weiderginn op der Strooss. Och hei wëlls de en Ticket, wëlls de en Ticket? Kuck, Ah, sou ja. gesäit en nämlech aus. Nee, kuck mol seng Hand. Gëss mir doch Recht. Ah. Ui, ni wéi wat Oh, den hu mer nach net gesinn. Fossil. De Weedle. Weedle. Spiky Beak. Zubat. Oh, wow, déi ass schéin. Flügel. Big Boah. Air Balloon. Prime Ape. Charmander Reverse. Magneton. An en Gyarados. Not bad, Dann not hei de bad. Code. Op de An da Geek. gi mer weider am Pokédex mam Machoke. An da geet lass mam zweetleschte Pak. Let's go. Pika, Pika. Wie ist denn? Du kennst ihn. Et steet do. War der gut? Na weider. Oh, mam Lauch. Du bass och e Lauch. Du bass hei de Lauch. Bernstein, Hashtag Jurassic Park Reference, Pidgeot, den fucking Bruce Lee scho rëm, de Koi-Fësch, dann nach déi fucking Schmetterlinge do, Clefairy, oh de Switch, Beedrill, Energy an de Code fir iech. Du zitt wierklech all keng Switch, ech schwéier net. Jo, déi ass esou schéin. Sou, an dann eis lescht Kaart haut vum Pokédex, de Mappeman. Du First Edition am Holo. An dann eise leschte Booster. Den Dodo, den Tentacool, Ratatata, Squiddy, Squirtle, Rigid Band, Nidorino, Ball. Balls, Pinsir, Sandslash an den Jolteon. So, da schließen wir mal of. So, ich mein, dat do war et lo mol. Wat ass den beschten? Wahrscheinlech hei déi Goldcard. Bis zum net huet sech gelount. Haut ist dat wahrscheinlech net méi, fréier vläicht. Mee Weess net. soit, ech mengen mir sinn awer alleguerten zefridden. E bësse Bulk fir dem Lars seng Fotoen do, hie spillt gären domadden a schneit déi Saache raus a pecht se sech iergendwéi op Bicher. Ah jo. Ja. An A mir hunn wéinstens hu mer Trio, jo, wéinstens hu mer Trio kritt. An. Oder sou besser. Nee, dee bleift raus. Nee, dee muss. Soit. An da géif ech mol soen, héiere mer eis nächst Kéier. Allez, Lars, komm, erzähl elo. Jo. Also wann Äech dat gefall huet, loosst gären e Like do an dann gesäit een sech beim nächsten Video hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Ciao, ciao.